Өссө биир уратылаах, туспалаах, сандаархай саҥа күн саҥаламмытынан күндү көрөөччүлэрбит. Мин бу сылаас хаардаах астык сарсыарда сайын диэн студияҕа кэлэн турабын. Мин кытта кэп-кэрэ напнарын Катрин Балакшина бүгүн биһиэхэ бэт судургу олус диэн боростуой киһи барыта оҥорор хартыынатын оҥорон көрдөрүөхпүт биһиги Катриннин. Катрин тиһэссэрдэнэн. Тиһэссэрдэнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэрэ биһиги хартыынабытыгар туох нааданы? Биһиги хартыынабытыгар били этэргэ дылы хас биирдии это бу куорат иһигэр баар да доступный диэн да материаллар наадалар. Акриловая краска сытаһу онно любой өҥү буккуйабыт холобура да баҕарбыт өҥнөрбүтүн баҕарбыт өҥнөрбүтүн мин бэйэм былаан маннык постельный өҥү хөбүлүбүн һэ ол иһин бу маннык бежевый курдук өҥ оҥордубут аха клей надо онно быллаана бу клейбит ханнык клей макраме шнура надо любой клей бассар дьигинэн биһи быллаанын бывааны кытары ити момент клей буккуйдуут онтон били туох пистолет клей басар пистолет клей бассы эрээри туох техника безопасности туттохпутун надо ди. Жо оны кытта оҥорорго эмиэ антыбыкастаах ти. Уонна валик. Валик надо. Дәрэ тохтон хаалып. Биһи буллаҕына бастаан холспутун ыраас маннык холстаахпыт, ону буллаҕынан краскалаан хаалыбыт. Фон оҥоробут. Чэ, бастаан краскалаа ди. Эн буллаҕына маннык бу быалары быһаҥҥын бэйэҕэр маннык ойуу туруоххун һэ. Онно харандаа. Быһа холон төһө элбэх манна барыстааҕый? Наһаа элбэҕэ суох. Онтон бэйэҥ хайдах баҕараргына булаа дии. Бу биһи маннык хартыына оҥорорбутугар туохтааҕыны быраабыла наадата суох. Бу муннукка инник олохтоох иниэн Бэйэҥ дууһаҥ хайдах баҕарарынан диэн. Ону бэйэҥ маннык туохтарда быһа тур, быаларда. Бу мантыгайдарын барыта сыстыһа сылдьыахтаахтар дуу эбэтэр? Ох, эми сыспаттар һэ. Бөкөр түргэн баайдык краскаланар маннык. Краскалыыбыт. Уонна бу Дьиҥинэ маннык буолар үчүгэй, били продолжение. Көрөбүт. Тоҕо диэтэххинэ быстан хааллаҕына, били хайда эрэ көстүө дии. Бу валигынан краскалыыр наһаа үчүгэй, түп-түргэн. Уонна кини равномерно хайыыр краскалыыр. Вот. Ити ойоҕоһун эмиэ краскалыыр. Эмиэ хоторбутун умнубаппыт. Тоҕо диэтэххинэ, били ойоҕоһуттан хартыына хайа баҕар өттүттэн көстөрө үчүгэй буоллун диэн. Эрэ эн бу хаһан маннык хаҕалаабыккын маннык хартыыналары оҥоро? Мин буллаҕына уопсайынан бэйэм творческай киһибин. Урут-уруккаттан диэбиккэ дылы да. Дьиэбэр ону маннык оҥорорбун сөбүлээччим. Ол бу уитизация, индия курдук. Уитизация диэн туох диэн буолар? Мультизация диэн санаатым. Дьиэм ис бараанын тупсарарбын сөбүлүүбүн диэн. Вот, онно сөбүлүүбүн. Онно онно манна били куйаар ситимигэр ол бу араас кыраһыабай туохтары көрдөхпүнэн үттэһааччым. Оны маны киһи хатаабата диэн хуох диэн саныыбын һэ. Саха хатаабата хоох. Саха хатаабата хоох. Оннук Көрөн билиһин биир сыһыаннаах киһи бу хайдах оҥоруллар эбитий диэн бэйэтэ токкуйдаан тупсаран биэрэн иһин оҥоруон сөп. Онтон Отон эн уопсайынан бу илиигэр эрэ талааннаах буотах былаанньыт творчество эйиэхэ элбэх тухха таҕыста. Онтон иһин биир урук атын бэйэн идэлээххин, уопсайынан дьиэҕэр бу бэйэн дьарыктанаҕын, онтон бу именно маастар быһыытынан бу мастер-класс тэрийэр киһи буолуохха дылы хайдах маннык оххо кэллин? Ата билигин биһиги үйэбит барыта оннук буолан турар дии барыта чэпчэки, түргэнник оҥоһуллар. Ол иһин булааны мин бу студиябытыгар, сайын студиябытыгар булаанын Нюргиана бу студия хаһаайката туох ыыппыта, үөрэх ыыппыта. Бу именно маннык студияны арыйарга любой киһи үөрэниэн хэптиэн хэп. Онно була кэлэн үөрэммитим, онно кинигэ гытар манна хаалан хаалбыта. Атыҥны үөрэнэ кэлэн бараҥын бэйэ мастер буолан хаалын диэн. Наһаа үчүгэй ол иһин. Онтон бу дьэ олох профессионально диэххэ да бэйэн идэ оҥоһуннаҕын дии бу туохун айар эйгэҕин онно эйиэхэ дьэ туох уларыйда холбура олоххор Ата киһи бу илиитинэн үлэлээн хаҕалаатаҕынан, бу творчествотын хайыннардаҕынан барыта маннык аадьы бэйэ-бэйэтиттэн тахсан иһэр эбит. Мин билигин билэргэ курдук өссө ыллыыбын. Аха, токолостар олох. Уруккаттан ыллыгын дии? Оскуолаҕа сылдьан ыллыыр этим. Онтон былаанын тохтуу сылдьыбытым. Онно кэспитим ыллыырбын. Студенный сылдьаммын. Билигин маткайгын краскалаа хэбэн. Оллаҕынан саптын быһыам наоборот. Очередынан дии курдукта. Хадирам баҕаласта этини. Оскуолаҕа сылдьан ыллыыр этим, онтон умнан кэбиспитим, онтон бу. Чэ бу оттон иккис оҕолонон бараммын аны маннык ылыахпын баҕарар эбиппин диэн баҕа кэлэн. Кэрэн харга били киһи оҕолонноҕуна творчествота таххан кэлэр дии. Тугара айар, тутар, дии хаҥатына арыллар, бэйэтэ даҕаны арыллар. Эйхэм яннык буоллаҕа дии, оннуттан бу студент даҕаны көмөлөстөҕө дии. Ол ырыаҕар төннөргөр, онно сөргүтэргэр да. Онно дьэ төһө хайаатын ситиһиилэнин ол ырыаҕар? Ото бастакы ырыам таххарыгар дьон наһаа сөбүлээбитэ. Онтон наһаа үөрбүтүм мин. Аха. Онно буоллаҕынан туох Ол онтон аҕалаан онтон били вдохновись гынаммын уже үөрэнэбин билигин ыллыырга хэп. Ыллыырга сөп үөрэнэ. Үөрэнэ сылдьабын. Семен Чинянов студиятыгар дьарыктанабын. Онно уже бу номно бүгүҥҥү күннээххэ үс ырыаланабын. Бу аҕайах биир ырыа тахсыахтаах. Биир ырыа оҥоһуллан тахсыахтаах. Күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги ити ыйытыыбытыгар аҕаллыбыт. Бүгүн булаҕана Катрин Саха радиотын күнүгэр оробуна сүрэхтэнэр эбитти. Саха радиотын күнүгэр сүрэхтэнэр ырыалаах. Ол ырыатын таайтарабыт. Ханнык ырыаны диэн хэп. Таайбыт көрөөччүгэ биһиги бу оҥорбут биир хартыынабытын бэлэх уунуохпут. Дьэрэ, бу эн таайтараҕын да мин таайтарабын? Эн таайтараҕын. Бу ырыа саха народнай поэта хоруйбут хоһоонугар, тылларыгар хоруллубута. Биһиги биир киэҥ туттар саха сирин биир өрүһүгэр анаммыта. Ханнык ырыаный? Ол урукку ырыа, ону буллаҕына Катрин арыычча тэтимнээх музыкаҕа холбоон, үчүгдүк ырыа оҥорон таһаарбыт. Бүгүн ким дэстэлик? Таайдахкытына Катрин манна студияҕа эһиэхэ бастыкытын сүрэхтиэҕэ. Сүрэхтиэхпит. Өссө олох буруу сылдьар били оһохтон тахха иликтиэбит курдук бүгүн хаҥардыы оҥоһуллан оҥоһуллан тахсыахтаах. Диэн даҕаны истэ иликпин бэлэмин пока. Бу маннык холобура туох эрэ түһэн хаалар диэн. Эни просто ылан кэбиһэбит аха. Ити валикпыт туоҕа түһэр. Нөмербит өннө көстөн турар биһин аха көхтөөх көрөөччүлэрдээхпит. Катрин бэйэтэ оҥорбут хартыынатын иһиги дьиэҕитигэр маннык ыйаан турар. Бу интерьерный хартыына диэн наһаа үчүгэй. Холобура, манна хартыына оҥорорго эн туох даҕаны били художник үөрэхтээх буолбаккын. Хайдах дууһаҥ баҕарарынан диэби курдук оҥороҕун. Холобура, творчествоҕа сыһыана да суох киһи маны. Да. Бэйэтэ маннык туох курдук медитация курдук. Маннык ээ. Ото били илиигинэн тугар оҥордоххуна кыдьык тугун хайырдьа. Ханаан сайҕанар, мускуйаҕын. Бу маннык хайдах баҕарабытын оҥоробут. Главное били бу быабыт кэрчиктэрэ бүтэһиктэрэ. Килейдии иликпит. Килейдии иликпит. Маны көрөбүн, өссө маны краскалаан биэрэхпин баҕардым. Хэп. Тугу? Валикпытын биэрэҕин. Краскабыт хойуу хоҕус буолан буолуохтаахтар. Оборор били. Маннык буолуп көрүй. Просвечивайте, аны маны. Хатан биэрэ. Ити вопростарбытыгар ханан дьон холуора хуруйаллар да ити? Итинне булааны биһи нөмербит турар, но көрөөччүлэрбитигэр хорох дьоҥҥо уже то баара булу нөмер тустарыгар. Күн аайы оонньуур дьоннорго. Күн аайы. О, наһаа көхтөөхтөр көрөөччүлэр. Көхтөөхтөр да. Бу оттон эппиэттэр бааллар баалаахта бу чэпчэтиини биэрэр булахха бу хуруйааччы өссө аймахтаах эмиэ бырааттыылар. Наһаа чэпчэттим баалаах. Наһаа чэпчэтим ээ. Таайахтара наһаа биллэр ырыа. Урут олох били эдэргэ хит. Бырааһынньык аайы ылланар Бырааһынньык аайы хас били туох аайы остуолга олордоҕуҥ аайы ылланар ырыа диэбит курдук. Мин урут наһаа сөбүлээн истэр этим бэйэм. Ана папам наарылааччы тирен. Алиһин былаана хадары. Мин эһэм эмиэ ыллааччы тирен. Чугас ырыа буолан. Хайыт хэп. Онтон былааны бу картинабытыгар бу клейинэн быллаҕынан маннык туох оһуордарбытын оҥоробут, хайдах уурбуттарбытын. Махтал эппиэттэргит иһин сөптөөх эппиэт толору эппиэт буолуохтаах. Хэп. Хан ырыатын аата ыллаан быгдыхтын Бу кэлбиттэр гынан баран олох чопчу толору эппиэт кэлэлик. Чүйдүк эппиэттээбит киһиэхэ тунабытын биэриэхпит. Ити үрдүнэн маннык хотобут, онно онно быыбытын сыһыарабыт. Миэнэ курда да бу манна эбэтэр курары курбата наада того. Бу бир хайыр курдукта, хардатар курдукта. Кыратык өссө хатан бир. Бу маннык олох хойуу гына хоттоххо ордук эбит тоҕо диэтэххэ бир холста таххан кэлэр эбит. Любой красканы холобура дьон ремонт оҥороругар даҕаны 2-3 слой хотоҕун дии. Ол курдук манна меннук. Холобура. Өскөтүн холобура ремонт кэнтэн диэбиттэр дии. Краскаҕа хаалан хааллаҕына маннык оҥороххотун хэпэбит. Холобура бэт простой эрээр үчү баатык көстөр дии. Наһаа үчүгэйдик көстүөхтээх. Мин маннык сцена маннык абстракция оҕустара наһаа сөбүлүүбүн бэйэм. А так төһө сүдү көрүлдүгүнэ? Ото дьиҥинэн мин наһаа урут дизайнер буолуохпун баҕарар этим һэ. Ону хатаан уруһуйдаабыппын диэммин онно ол эйгэҕэ барбатаҕым. Онтон кэнники били оннук туохтаах этим били. Туох установкада дьиҥинэн оннук буолбатах былай. То үөрэнэр үөрэнэр үөрэнэ киирэр булаан димин. Уруһуйдаары диэ. Били олох бартын хатыыр гына төрүөхтээххин. Ол иһин оннук Хараххар көрүүлээх хара буолуоххун наада. Вот. Наһаа сөбүлүүр этим оннук. Тиник ол бу туохтары көрөрбүн ин журналлары. Идэҕинэн кимгиний? Идэбинэн былаанан омук тылын чутоолуй. Английский тыл. Ол эрэн идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Куттаммытым. Наһаа фитнестээх тиэмин. Ол иһин того бу ол идэн эмиэ оҕолор кытары үлэлэһэргэ көмөлөһөрө буолуо дии. Оҕолору кытары үлэлэһэргэ көмөлөөр аhaa бу биһи үөрэнээччилэрбит кэлэннэр кружоктарыгар үөрэнэ сылдьаллар. Түйдүк олороллор. Үчүгэйкэн оҕолорбут. Берии буола турар диэннэр бээлэр олороллор. Учуҥпутук олороллор, наһаа маладьыас оҕолор. Куруук сылдьаллар да? Аhaa, куруук сылдьаллар. Эп. Билим булаан клейынан ити дьигинэн маннык уруйдуохха хэп, бастаан харандааһыны онтон гыныахха хэп. Тагара, тута клейинен. Ха бу харантыгым. Эйенин ылабын да. Түндэ? Мен бүттүм. Була уже маны клейден аҕалыыбын холура. Ата бу уруһуйдургар эн хараххынан бастаан көрөҕүн да эбэтэр илиин ханна тириэрдэринэн диэбит курдук. Харахпынан сөбүлүүбүн бастаан. Харахпынан сөбүлүү көрөбүн. Бүт хаттынаны көрөҕүн. Онтон хайыыбын, уруһуйдуубун. Урут туох иин оҥорор этим дьэ, арба даҕаны торт оҥорор этим һэ. Она мастиканнан иин дэлби маннык хайыырбын эмиэ илиибинэн киэргэл оҥорорбун хайылыыр этим. Ол толох оҕор даххаттан баар булаа дии. Оҕор даххаттан баар эбит аһаа дьигинэн бу иччэ хаджыыппын онно олох таһарбакка таһарбакка хаджыбыт эбиппин аһаа. Сону таһарбыккын кэнтэн тугун бардарыллан кэллэ. Аһаа. Киһи билиһин биир оҥоруохтааҕын оҥоруохтаах диэн да. Дуһата ханна хатарынан Ону та бу идэ оҥостон үлэлии сылдьар хайдах эбитий бу? Эн дьиэҕэр маннык оҥоро сырыттаҕын билин үлэ оҥоһуннаҕын. Мин былаанан бу Ньургээнэбэр кэлэрбэр былаанан этэбин. Маннык үлэ бар буолуон сөптө. Маннык үчүгэй үлэ бар буолуон сөптө диэн. Ону үчүгэй байтык этэр күн. Аха диир. Болор аха диир. Анньу анньу. Хачыбыт да. Биле творчество диэн осынан биле кэрэ аҥарга туох була чугас. Аннык ээ. Оннан онтукайа ми энергията меннук хымнаҕас буолар була дии холобура. Киһи энергията. Мен тамыр курдук буолбаккара. Онно бу манныкка били тэтимнээх баҕайы үлэлээх эбэтэр олохтоох кэрэ аҥардар кэлэн бардахтарына Эмиэ ханньаналлар. Ханньаналлар, онно били эбии күүс ылыналлар. Вот, аха. Биһиэхэ маннык туох буолааччы. Маннык случайдар буолааччылар. Били акрилынан уруһуйдатабын өссө жидкий акрилынан, флюид техниканан. Ону уруһуйдуу тураллар, ана наһаа ыксыыллар. Ол маны сахсыыллар да Эһи манна уоскуйа кэлбиккит, били бытаара кэлбиккит диэн били кэпсээн биэрэбит. Оччоҕуна дьэ хайыыллар. Билин олохпут олох маннык дии. Олоххо уоскуйан олороххо эбиттүү диэн курдук буолаллар да. Олох тоҕо түһэн испэтиин дииллэр. Биһи манна бу творчество, онно бытаара кэлэбит, үчүгэй. Бириэмэ кэритэ үөрэммит. Оннук аһаа. Дьоннор оннук Үөрэнэн хаалбыппыт биһи барын укпут. Мин бастаан оҥорорбор эмиэ оннук этим. Онтон кэнники били өйдөөн төйдөөн, уоскуйаан. Онтон кырдьык даҕаны бу творчествонан дьарыктанара биллэр Катерина аттытыгар адаран оскула дьэ баайы тохтаах гетикалаах махтал диэн Мин булаах холура испэр дьиҥэр ыксыы турабын. Да? Түргэнэ оҥорохсубут киһи диэн. Били туох бириэмэр хайам хоҕо диэммин, табыам хоҕо диэн бу буоллун. Успейдан оҥорботохпуна оттон тохтоон хаалан туран оҥороҕун дии. Дьигинэн биһи манна оннук Творчество диэн оннук бытаараҕын, бэйэҕин кытары бэйэҥ. Онтон улуу худуоһунньуктар туохтарын уруһуйдарын сылы сыллаан, уонча сылынан уруһуйдаан бүтэрэллэр. Оннук буллаа дии. Маннык гынабыт. Оо, хэптээх хэппет баар, да? Чүдүк Бар уруйбуттар. Бар буолуохтаах. Эрэ эҕэрдэ күндү көрөөччүм бүтэһик нүөмэрэ 93 диэнинэн бүтэр. 63 93. Биһиэхэ хоруйаҕын да ааккын уонна хантан хоруйбуккун. Хантан сылдьаргын диэн. Месе директоры маны клейден бирэхпит. Көрөөччүлэрбитигэр наар өтөбүнэ хоруйар булахытына ааккытын солгутун, хантан хоруйбуккутун. Тугунан дьарыктанаабын. Онна туох биһи көрөөччүлэрбитигэр мин санаабар наһаа элбэх билиэмэ илиитинэн оҥорор, тугар интэриэһини дьарыктанар дьоннор баар буолуохтаахтар. Ону өскөтүн эһиги биһиги биэриибитигэр уһуллуоххутун баҕарар эбит буоллаххытына, эбэтэр оннук билэр киһилээх дуу, ыаллыы олорор дьоҥҥут баҕар наһаа үчүгдүк тугунан эрэ уһанара эбитэ дуу, хайдах дуу биһиэхэ манна хоруйуоххутун сөп Наһаа үчүгэй олоххо олоробуппут да дии. Дии, аха. Урут сылдьан неужели бу НБК-ҕа кэлэммин уһулла туруом да диэн олох туох эрэ недоступнай курдук этэ дии. Ырах баҕайы били күөхэ кыра араан нөҥүө ити дьоннор хамнаһа дьаллары диэби курдук саныыгын диэн. Онтон билигин олох бу даже биэрии көрө олороммун герой буолуохпун сөп да. Передача геройа буолуохпун сөп. Наһаа үчүгэй Оннук тугу куоттарбакка. Түгэни. Түгэни куоттарбакка. Көмүс түгэн. Ой, мен хаддары туфа болла бахалахта. Манан түгүр коңором да. Оҥороххун баҕара бука оҥороҕун була. Тугу баҕар оҥороххун сөп. Була бу бүттэ. Хатарын күүтэбит. Клейбит хаттаҕына маҕана бүтэр. Тута сыһарыхтаах этим дии. Клейин хатан эрэр баһалаах. То били сыһара туран эмиэ аллара төр клейден бириэххин сөп. Дьэрэ. Түргэнник оҥоһуллар дии. Мин уопсайынан киһи түргэнник били түмүгүн көрөх соххун баҕараҕын диэх холобура. Оннук оҥоһуктар сөбүлүүрээппин. Били наһаа өр баҕа санаам сүтэн хаалымар дылы хаалыар дылы кэтэспэккэ. Да. Бу холобура маннык быа дьүһүнэ араас буолар дии. Араас дьүһүннээх буолар, араас били туох размердаах буолар диаметра да холобураны. Ону били дьиэҕитигэр майгыннатан, холобура истиэнэҕитигэр хайдах элбэх дьүһүн баары, Өҥү талан, өҥү талан оҥордох. Холобура макраме диэн бу маны кыттык байбытым хэп. Шоба эмиэ били туох диэн ду интерьернай эмиэ диваммар уураарыбын. Наһаа улатытык көстөр дии. Тараан бараммын карьерым эрэ хаалбыта. Ол иһин бу манан панно оҥоруохха сөп, люстра да оҥоруохха сөп, наһаа элбэх ону маны оҥорор макраманнан. Ата төһө ыараханы макраманан үлэлиир холобура быара наада булаа дии дьиҥэр. Аха, оны илиэрэ наада. Оны төһө ыараханы оҥоһуга бэйэтэ. Туохтарын били оһуор диэн бааллар, узору диэн. Онту баайа үөрэннэххинэ, тугу баҕар токуйдаан оҥоруоххун сөп булаа дии. Но туох наада, бириэмэ наада. Баҕаһана. Түргэн баайа буолбатах. Мин была штора баамытым десе, дьиэбэр эмиэ дьон барыта хэргээбитэҕэй. Анараа дача бар. Онтукайын Онтукайым, например, билиҥҥээҥи ылы диэби курдук да. Били туоҕум кэллэҕинэ. Иэйиин кэллэҕинэ да. Кэллэҕинэ эрэ оҥорон дальше баайабын, онтон тохтуубун. Тэҥҥэ да үчүгэй дии били туох курдук оо антыйбын баран оҥороо мин диэн ханырга эмэ үчүгэй дии. Үчүгэй баай. Били хөбүрүүр сериалгын баран тиийэн көрүөм диэби курдук да. Бу килиэйэ курдаҕына үчүгэй баайдык көстөрө буолуо. Клейэ куран прозрачный буолар. Камаҕын дии. Ону маны били хастаҕына хартыынын оҥоруохха була дии. Манан холура ортотугар үс игин. Араас размердаах буолан хэп. Наһаа хартыналар тураллар. Бу туох хартыната турар интэриэһинэй баай? Бу хартыына уттия. Бу буллаҕына биһи свадьбабытыгар уруһуйдаппытын хэп. Мас этэ. Бэйэн уруһуйдаабытын дьэ маһа. Маны табыле бэйэм уруһуйдуохтаатым успейдаватаан эче декор оҥорор кыргыттарбыт уруһуйдаан биэрбиттэрэ. Онно була идеята маннык этэ. Маннык туохха турбута мольберка. Краскалар бааллар этэ. Ону дьон били кэлбит ыалдьыттарбыт бэҕэ ханааларын тэтэ хөбүлээбит өҥдөрүнэн маннык илиилэрин отпечатан хаалларбыттара. Баҕа ханааларын диир курдук семейный картина бутта бастакы картина семейный. Баҕа ханаалаах картина. Толорон били фоннан биэрбитим бэйэм. Диэбэр дьэн туруоруоҕум эмиэ. Ди. Чөбай диэйди холобура. Чэ баҕай холобура уруулаһаары сылдьар көрөөччүлэрдээх айпулахатына инник бу Катерина курдук бу холобура оҥостоҥҥут маннык оҥоруоххутун эбит. Биле ди аны дьарка ди. Урут элбэх киһи бырааһынньык кэмигэр киһээҕэ ол альбомҥа хоруйа бириэмэтэ хоох буолуон сөп булаа дии ол оннур. Бу таха. Онно биле дьон наар ыйынан турар булан ыйыттахтарына кэпсиигин да онто альбому холобур хостаан аҕы ханаада дии курдук да. Аҕы ханаада. Оннутун үгүс киһи орбакка хаалааччы. Манна буллаҕына краскаҕа уктум. Билигин анна унньаатым. Туох курдук буолан эрэр диэне, дэр биле морские волны инди. Онно кэбитэн макраме мора олохтоохторо айбыттара ди ол иһин оннук буолла. Каймыт кем тулан хабыт ди. Хо кanya урбатаан э, уралик Да? Аха. Бу курдук этим ди. Урбатаан. Ол иһин суох. Диэн да. Э, ол иһин суох. Ураликкин ол иһин суох. Түргэн байтык оҥордук ди. Кем байтык ха бу бир минтеле хартына диэтэххэ ыйаннаҕына өссө үчүгэй буолар. Манна өссө үһүс паара эбитэ буоллар дии. Наһаа үчүгдүк сир э туохха истилини кэргэтэр. Көрүҥүн биле эмиэ стилинэн оҥороммула ди бартын биир стилинэн итиргэр. Бу элбэх клейдиирим туохта туга хуохта. Химир хатар булаа дии. Хатар эрээри тукырытык көстүөҕэ ол иһин. Олгун бастаан химир туохтаҕына Опыт пыллаа дии. халамма пыллаа. Бары баарынан була ыксы хиджемун оҥорбутум хаһанара диэмин. Эн была манна систергына хаяр, чтоб биле шоу көстүөтүн курдук. Э маннык гына бар маннык итен биэрээппин. Те бу маны хайахпыт. Бүтэриэм диэтин да. Бүтэриэм. Киһи киһиэхэ бэлэхтээбит хартыына буолла. Баҕар наһаа үчүгэй дии курдаана. Дьиҥинэн маннык хартыына уруһуйдуургар эн биир тоҕо эрэ истуруҥ тахар булаа дии. Ону бу искэр бэйэҥ көрөн бараҥҥын туох дии саныгыный диэн да холобура бу ортотугар чуба күн курдуктааххын иин диэ. Онно бу күрүөлэриҥ иһин да харсыктан. Аннык баһалаах. Үчүгэй ханаан оҥордоҕум диэ хата. Бэт үчүгэй туохха кэлэн тураммын. Туохтаах оҥорбутулаан дии. Тон Тара биремибит чугаһаата. Күндү көрөөччүлэрбит ырыатын билигин биһиэхэ улаан иһитиннэриэҕэ бүгүн сүрэхтэнэр ырыаны Ким тайбытын көрбөтүлэр да? Тайбыт эттим дии нөмерин тайбыт көрөөччүбүт аатын өссө даҕаны бэрт биэрии буола турар эбит диэбит. Уус да дьоннор бааллар диэбит. Эйигин уус диэбиттэр. Матрена Гаврильевна эҕэрдэ. Билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан эрэ ырыабытын тардан биэхэй. Мин манна үүннүтүм, мин күнү көрбүтүм, бууналы сыһыбар, буһалы чараҥмар, үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду өлүөнэ эбэккэм. Маннык бу ырыа бары истибит билэр ырыалар буолла. Кыдьык даҕаны олорорго, үүнэргэ, хайдарга наһаа үчүгэй кэмҥэ олоробут дии, онон наһаа үчүгэй дойдуга олоробут. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ инник санаалаах, айын, тутун, саха сатаабата суох, хайан даҕаны оҥорботоххутун оҥорун, табыллыа диэн эрэнин, оччо барыта тарбаххытыгар табыллыаҕа. Киһи туох диэбиккин мааҕын? Хайан эрэ нааданый? Киһи баҕарыан эрэ наада. Уонна киһи киһиттэн үөрэнэр. Мин самый сөбүлүүр туом ити этиим. Киһи киһиттэн үөрэнэр дии. Аха, атын биһиги көрөөччүлэрбит бүгүн эмиэ тугу эрэ билбит, туга туохха эрэ үөрэммит буолуохтааххыт. Холобура, бу кылгас кэмҥэ мин маннык оҥорбут буоллахпына, эһиги даҕаны тон оҥороргут биллэр буолаа дии. Бэлэмнэнэн туран дии. Ыксаабакка. Наһаа үчүгдүк олорун, нэдиэлэҕэ ситиһиилээхтик түмүктэннин, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.